Dobrze, to 2 łyżeczki do dziurki pan sypie, tego proszę. O, nie trafię. O takie od łyżeczki? No mniejsze, chyba będzie wygodniej mniejsze. Nie czubate, bo to... Proszę uklepać trochę, może być czubate. I to te tabletki? I drugą łyżeczkę. I też proszę uklepać troszeczkę. To metamfetaminę. Breaking Bad. Byśmy dali państwu amfetaminę, no. Kolega się cieszy, trochę wdychał. No, tu mamy, proszek zbijał proszek, tak, tłok, tak. Tłok zbijał proszek i wyjeżdżała jeszcze za chuda ta tabletka. Jeszcze pan sypie łyżeczkę proszku, tak. Tak, żeby z gram był chociaż. I jeszcze trochę. I znowu tłok zbija proszek, ubija i po prostu momencik ja tu tylko zgarnę, żebyście mogli zobaczyć tabletkę. I ciach wyjechała w drugą, wyjechała? Mało. Ale zrobił pan kolega. O, jeszcze ten. Ale To co, to cukier? nie do buzi.